Bilangin. Heeh. Abang kan udah mau hampir cukup umur, udah apa bang? Malu saya datangnya bang. Dah. Malu. Bang, bang. Ada tukang cireng. Bukan, soalnya umur abang ini bingung. Udah Lama cepet ngomongnya jigo. Ribet banget. Umur cepet jigo, demen sama anak mali. Nanti diterima kagak nih bang? Tua makan umur. Iya. Tapi kan kemauan masih banyak. Kan begitu. Apa masih kuat 1 rit bang? Lah, 16 rit masih kuat gua mah. Gua kan mantep. Pan Kok kok biar gitu kok Pak? Bagaimana 16 rit kuat? Lagi giginya udah habis begitu. Kenapa bang? Gua mah biar tua kan kaya gua mah. Kaya. Buset, kekayaan nggak yang nyampe sama gua mah. Kayak dari mana bang? Kuburan lebar banget bilangin masih. Bang Samin, Orang nggak nyambung. itu orang bego kali. Punya kuburan aja ngaku. Banyak punya kuburan ngakul. Mohon maaf Pak, saya nggak sumbangan Pak. Mohon maaf. Sumbangan. Ah, Ini Jangan menghina loh. Rumah Saudagar Mali mana? Rumah Saudagar Mali. Iya. Ini Pak. Ini. Iya. Kebetulan. Ah, Kasih tahu orang kaya. Kayak tidur. Mau datang. Tidurnya di Ini Pak Jidirin. Haji Dirin. Pak Ji. Ya. Kenal sama lu. Kagak. Dia belum tahu sama gua kali. Itu bocah mulutnya. Lebar amat. Sebentar ya Pak ya. Ini adenya, ini abangnya. Oh, Pak. Ya, ya. Sebentar Pak ya. Udah kayak Tinky Winky dah. Tahu gak lo? Tahu gak yang film itu yang anak-anak kecil? Sahun sepe sahun sepe sahun. Orang kaya, orang kaya. Lu nggak punya kaya. Orang kaya tinggal orang kaya dah. Giginya kayak terowongan Jagorawi. Ah, sebentar Pak ya, sebentar ya Pak Haji ya, sebentar. Ah, Pak Haji, ada tamu orang kaya sekota Depok. Mudah-mudahan Pak. Mau ngapain katanya? Datang kemari mau silaturahmi, oh Pak Haji. Oh gitu. Iya. Berapa orang? Ah, ada dua orang Pak. Laki semua. Laki kayaknya mah. Lu yang ngomong dulu. Tolong lu nyari duren yang kuning. Duren. Ya. Enak nih makan durian. Nyari Pak. Nyari. Maksudnya beli di warung. Beli mah gue juga bisa nyari. Iya, kita bapak ngasih duit, saya beli duren. Beli itu mah. Ah, Nyari nutur kek. Dua biji. Bawa kemari ada tamu. Pantat gua nggak nyaut. Ah. Orang kaya suruh nutur. Pak Haji, Kenapa? Disuruh masak. Masa? Kalau bawa kompor. Itu masuk masuk masuk. Suruh masuk. Iya. Ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Haji Malik. Kayak panirin. Iya. Assalamualaikum. Bang Misar datang. Abang saya. Anaran. Pak, maaf Pak ya. Mohon maaf. Kaya dia. Punya kuburan ngagul. Orang-orang punya mobil ngagul. Pokoknya kalau udah mau berhenti jadi manusia, tinggal laporan aja. Ucap ucap. Ah, ayo, ada apa Pak Haji? Ayam kampung berarti sekarang. Ayam kampung sekarang kalau yang darah 50.000. Pak, maaf aja. Saya nggak doyan ikan ayam. Enggak. Enggak doyan, Nggak doyan. Enggak doyan, enggak doyan. Saya menanya ayam berduit. Enggak mau beli, enggak. Motong ayam buat saya. Nanya. Dia menanya. Ah, Nanya dia, nanya, nanya, nanya dia nanya. Pak, sebentar ya. Bapak suka kroto. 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 Kroto emang dia burung silang. Enggak, bukan apa-apa dah. Duduk, duduk, duduk. Duduk, duduk. Pak, Pak, duduk, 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 duduk. Pak, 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 Pak. Ya, ilah tua, pakai segala action lagi. Ya. Aduh. Aduh. Aduh, aduh. Hei, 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 ada juga. Aduh, pakai ada. Orang kaya. Kentut. Orang ada yang punya kubur sampai 1 hektar. Dulu, Pak, dulu, Pak, dulu, dulu, dulu. Waduh, saya jadi malu, Pak. Kenapa? Saya suruh kemana? Gantian laki-laki, badung aja. Pak, Pak, duduk, Pak. Gantian duduknya. Duduk, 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 duduk. Duduk, Pak, duduk, Pak, duduk, Pak. Makasih. Maju dikit. Maju lagi dikit. Makasih. Maju lagi, Pak. Dia ada yang mati di panggung malah lama-lama nih. Aduh, aduh. Maafkan aku ya Kak Yoko. Orang kaya deh. Ya. Maaf Pak ya. Oh, ada kembang jambu dah. Dah, lu main ketan yang urapin. Maaf Pak, silakan Pak, kalau mau perlu silakan. Ini tandanya orang kaya, lu tahu nggak? Ini ada perlu apa berdua-dua begini malam-malam? Saya datang kemari tujuan ini mau aja sih diatur Orang kaya diatur wae. Apaan mana? sama abang saya. Oh, abangnya. Abang saya. Kuburannya lebar banget. Kuburannya lebar banget. Kuburan diagulin mulu. Terus. Pokoknya dia saya harus dengar kata dia, karena Pak Malik punya anak perempuan. Cakep. Punya. Dia mau kawin. Nah, Jadi dia mau Minum, dia suka Pak, sama minum, anak Pak. Pak Malik. Iya. Kata saya nanti takut kagak diterima apa? Minum Pak, cuma ada air. Minum, dulu, minum ini. Gelasnya mana? Lah itu gelasnya. Diminum Pak, diminum. Lah, Ini bener. Nah, ini bagaimana nih Pak? Mejanya kagak ada. Ucup. Gimana sih? Samin, Masa gue seksa? lu mau ngapain sih Bang? Kamu penghormatan, dah. Jangan segala gitu dikeluarin lah. Maaf ini mah. Jauh-jauh aus Lah, iya dong. Nah, Tuangin, tuangin. ya, Pak Haji ya. Nah, iya begitu. Lah, lu bagaimana sih? Gila. Tamu kudu dihormatin dong. Ini baru bener nih. Saking saya sama saudara, Iya. Betul. kalau bukan saya yang berurusan, Tadi penuh gue isi. Kemana airnya? Api. Hah? Ah, Pak Haji, mohon maaf mengganggu Pak Haji. Hah? Airnya habis, sumurnya kering. Suruh gali sumur mau. Hah? Gali sumur. Kamu apaan? Nggak tahu sumur. dia mah biasa kalau gali. Ah, ngomong-ngomong nih ada apa malam-malam kemari? Maksudnya mau ngelamar anak pemali Apa ini? Oh, buat abang saya. buset. Orang kaya. Persoalan duit jangan pikirin. Pikirin. Pokoknya masih banyak yang dijual-jual, masih berapa lobang yang kosong. Selobang 150. Sampai mau mati. Dikit amat Bang. 150 duitnya doang tuh. Minum tuh Pak, minum Pak. Duitnya doang 150. Berapa 2 liter? Minum Pak. Apaan sih ini? Minum itu. Minum air dikit banget. Penghormatan, maklum, maaf, mohon maaf. Iya, Ya, iya. Pak, bukan apa-apa, Pak ya, mohon maaf ya. Pak Haji, mohon maaf, Pak Haji. Ya, di tangan. Lu belanyakan lu itu sama tamu. Dasar dah. Kalau kagak membagi jangan bagi gua ngapa? Jadi tujuan kemarin mau ngelamar. Ngelamar. Ngelamar anak saya. Anak pemali katanya punya anak. Buat ini abangnya. Iya. Ya Allah Pak, jangan apa Pak. Soalnya dia udah lama nggak punya bini. Lama banget udah. Umur berapa sekarang, Kong? Hah? Umur. Apanya? Tuh, kan udah budek lagi. Udah lagi tuh orang. Hei, dah, dah, dah. Apa? Kenapa begini? Nyanyi. Umur. Bapak. Oh, umur. Ah. Umur, umur. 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 17. 17 sisanya. Sisanya 17. Tahun 30. Apa Pak? Gua lahir tahun 30. Ini sekarang kawin sama anak gua. Nah, Kayaknya nggak sampai sebulan juga dikubur nih orang. pokoknya gak usah diterima Pak. Mana udah pikun giginya atuh. Tahu tamu kesemoga banget. Biar atuh nyotannya lo rasain nggak? Aki-aki kena nyotan. Ya, orang nggak punya nyotan. Begini ada, kalau begini nggak ada. Ah. Udah enak pada. Enak di mana? Sebelah gadis. Maksudnya minta jawaban dari Bapak Mali. Ini nggak nyesel nanti kalau saya kawin sama anak saya. Oh, enggak dong. Soalnya udah rapi mikirin. Dia duda ya, Pak Haji. Udah. Duda, dia duda ya. Udah. Udah. Kuburan masih ada berapa yang bolong? Hah? Kuburan. Apanya? Oh, kuburan. Mata lu soek. Ajis gua. Kuburan. Udah budak Pak Mali. Abang, ke orang Ucup, mati gitu. panggil anak gua. Anak bapak. Ah, panggil Ya, suruh. Pak. Sebab kalau saya kagak samperin kemari, saya Iya. sesel Benar, benar. sama saudara. Bagus. Nah, jadi mau kagak mau harus gitu lain. Iya, iya. Nah, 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 nah. Terus Neng, neng, neng. Nah, saya kira Masa Allah. Nah. Bang. Itu bibir ya Allah, Neng. Bibir lu salah itu. Ini aku belajarnya sama Syalini. Syahrini mah nggak kayak itu, Bang. Masa Allah. Samin. Ya Allah, ini apa dipegang, mau kemana lo, mau kemana? Panggil bapak no. Pas nih. Anak gila yang lamar pikun. Papa aku manggil. No, dipanggil bapak. Kenapa papa panggil aku? Bukan yang ini. Ya Allah, itu laki-laki. Pakai rambut disisirin. Ih, Pak, mana Pak? Pak Haji? Gigi jatuh. No, Neng, dipanggil bapak no, Neng. Panggil bapak, Neng. Neng, panggil Ada bapak. Justin Nih, nih, pegang Bieber nih. ya? Itu Justin Bieber. Ini nih Justin Bieber kan? Masa Allah, Bang Samin. Aki-aki dikata Justin Bieber. Neng, ini bukan Justin Bieber, Neng. Siapa? Buset, tukang telur. Ini dia. Kamu panggil aku kenapa? Ini bukannya bapak lo, no bapak lo, no, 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 no bapak lo. Pak, Lah. ini bapak aku. Nah, dia salah dia tuh. Lah, Heh, anak mah kalau gila begitu. bukan, bukan itu. Itu nih yang sama monyetnya Nih, doang. Nih, Neng, ini Linda. Nah, ada Linda. Ini lidah Tuh. nih. Enang, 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 ening. Nih, siapa ini? Papa. Bukan. Itu si Samin. Nih, nih. Papa aku. Ya Allah, nih om bocah dah. Ah. Nih, tuh, ini Tuh, bapak. itu bapak itu, Neng. Nih. Mimpi apa gua keluar? Apa, Pak? Tetamunya bego, anak gila. Ih, ini papa aku. Ini pembantu papa aku. Waduh, udah gak kata lu dah. Bener, bener. Pembantu. Sana, ngepel. Tadi gua keluarin tuh. Neng, Neng. Papa, duduknya Diam, diam. Ini anak lo. Ini kalau punya bini modelnya begini, pagi-pagi gua ngasih cuci muka. Ngapain? Bilirnya gua jilatin. Jorok. Mantap. Tuh, Tuh, duduk, Neng, duduk. anak duduk, saya duduk. masih gadis. Coba sini, Neng, sini, Neng. Tuh, tuh, panggil bapak tuh, tuh. Apa sih pembantu panggil-panggil aku? Gua kepet muka Neng, lu. Neng. Itu bapak lu, bapak. Bukan, papa aku bukan yang ini. Yang mana bapak lu, yang mana, Neng? Ini pembantu aku. Papa aku yang itu tuh. Biarin abangin mak kata kek. Papa, mama aku mana? Aku ingin sekolah yang tinggi. Anaknya ini. Ah. Enggak salah anaknya. Ini anak Pak Haji Mali, Bang Haji. Ini anaknya. Iya. Ini papa aku. Hutan, hutan, hutan apa? Apa ini? Mana no? Nah ini, papa, papa, makan dulu sana. Ada pakai ayam spesial tuh buat papa. Neng, Bangke ayam spesial. Orang gila mau begitu, Pak. Besan, besan. Ini anak saya gilanya belum lama. Oh, belum lama. Baru 6 tahun. Waduh. 6 tahun belum lama. Gilanya belum lama. Belum. Masih juga ngurusin orang gila. Hah? Besan. Hah? Udah diobatin kemana aja? Saya udah sekeliling dunia, saya obatin, emang belum jodohnya sampai sekarang. Mobil aja habis 3. Mobil. Mobil. Waduh, kesini. Buat ngobatin, Saya jual. buat ngobatin dia. Iya, buat ngobatin. Enggak, emang saya nggak punya duit. Orang Itu. ya, gila, orang geblek gitu. Ini, jadi keadaannya begini, Pak. Tulungin dah. Kalau bener-bener memang besan anaknya ini, saya nggak tahu anaknya begini. Udah lama, kesian. Aduh, emang jadi bang ini bang jadi. Hah? Ya Allah, Neng, itu bibir. Jadi Kenapa makanya. lagi? Ini orang Ih, orang ini gila bagus ya. tau. Iya. Tapi gila, tapi cakep. Gue mendemen apa? Gila, gila doyan juga. Ya Allah, Ki. Lu kata sejarahnya, semua manusia turunan gila. Kok bisa begitu? Baru keluar semua orang telanjang dari hingga sekarang nggak pakai baju kan? Iya. Udah nggak pakai baju, ya orang-orang apa itu telanjang mulu nggak pakai baju? Orang gila. Ya, orang gila itu. Itu kita keturunan nih orang gila, orang gila jual orang gila. Bener kalau gitu. Dia menjadi orang gila dah, demen dah, nggak apa-apa dah. Pak, ini Bapak suka sama orang gila, Pak. Oh, gua demen gua mah, gua juga keturunan gila loh, orang gila semua keturunan gila. Pokoknya begini, Ya. yang penting sekarang gila nggak apa-apa, yang penting kita obatin. Nah, Kalau bisa obatin, saya janji. Siapapun yang bisa mengobati anak bisa baik, tanpa uang seperak, jadi bininya. Saya bakatnya saya jual kuburan sebelah. Ya ilah Pak, kuburan mulu dia kulit. Ya, jual jangan kagak emang ada kuburan doang. Hah? Ada orang gila di mana? Kan lu yang gila. Nih, Masa Allah. Samin, Samin. Urusin apa ini piaraan lo? Masa kamu aku dikatain orang gila kan aku kan cantik. Eh, kamu bertiga gila ya? Salah, lu salah. Ya, semua. ini diri kita yang gila ini. Enggak. Lah, orang gila. Jadi rame-rame gila. Ya Pak Haji, Nah, tambah lagi yang gila tiga. Ini apa ini? Ngaku lu bang. Pengangsok turut. nyari sama siapa? Buset, gua ketinggalan. Oh, iya. Tentang sini, gua tentang sini. Gua udah nggak tahu. Gimana kita tahu? Ah, Bang Lindo. Ah, udah mama. Itu, Loh, lu nih. itu, Lu mah gua ada modelnya yang begitu. strategi amat ini ke perut orang. Tapi ada orang ini begini beduk. Lah iya, kalau rembung begini orang mah enak kan? Nah, begitu. Nah, yang gitu mah jangan dosa lu. Ayo, ayo lu pukul lagi, pukul gitu. Ini centeng. Wah, centeng nih gua ngajak teman-teman gua nih. Wah, saya mah kemarin nggak ngomong di kota. Ada boneka, ada boneka berdua. Boneka mata lu. Eh, Neng, ini bukan beruang, Neng. Apa bapak? Beruk, beruk. Jotos lu. Apa boneka beruangnya pakai baterai ya? Kok bisa ngomong? Kayaknya udah lobek. Gledek lu. Eh, gua centeng. Lu mah emang orang sarap, jadinya nggak kenal centeng lu mah. Oh, banteng. Centeng. Set, dia tuh buta. Kalau mana centeng jangan suka ngomong begitu pelan-pelan ngapa? Lu ngomong gimana? Ya kan kita juragan sini sini. Jadi juragan juga kalau sarap. Banteng. Lah bocah sarap dan juga waras, gua bingung dah. Ini ngomong-ngomong ini orang apa nih, Pak? Ini berdua orang apa? Ini? Ini teman gua. Nah, ini yang tukang lindung. Ya. Yang ini tukang pancing di kali. Apaan sih lu tukang pancing di kali pakai mencas segala? Sebentar, Pak ya. Pak, sebentar maaf Pak ya. Sebentar, Pak. Pak, sebentar. Pak Haji, centeng kita udah datang. Pak Centeng, Iya. Ah, silakan. sengaja saya panggil kemari. Iya. Karena ini ada tetamu yang mau ngelamar anak saya. Oh, gitu. Saya janji, siapa yang bisa ngebayin anak saya seperti biasa, saya kawin tanpa uang seperak. Begitu. Iya, Ini bener omongannya. saya janji. Betul-betul. Iya. Eh, Bang. Kalau gitu abang nggak usah jual kuburan lagi. Duitnya udah sediain. Yang penting dia gilanya waras ini anak. Bisa Cari obat, cari obat. Iya. Mama mata lu. Mama dari mana? Apa laki-laki mama? Bengkok. Dulu ya, dulu di USG dulu ya. USG, Iya USG. sama gila ini mama. Om Ali, Ya, sekarang begini. Ya. Om Ali ngomong begitu, saya pegang omongannya. Ya. Kalau memang ini perempuan jodohnya abang saya, benar-benar. saya obati nanti diobati kemari waras anak abang. Pokoknya bicaranya baik. Baik malam kawin siang, baiknya malam. Betul betul. Benar. Permisi, saya permisi. Terima kasih. Permisi. Iya. Permisi. Iya. Permisi. Permisi. Saya mau ngelamar. Buat siapa? Ini. Buset. Ini melamar. Potong kayak beberuk. Biar begini bisa satu bulan bisa 5, 6 dia mati. Mah, kalau ngomong tukang gali kubur. Udah bang, udah ya. Iya. Nyumpain orang mati ya. Teng, sini Teng. Ah, ajak dalam deh, ajak dalam, ajak dalam, ajak dalam. Mandi, Neng, mandi Neng ya. Mandi sayang, mandi. Haji, Pecenteng. Teng. Tolong diperhatiin omongan orang tersebut. Siapa tahu dia pura-pura ngelamar, tapi punya tujuan jahat. Nah, itu. Di zaman sekarang banyak orang punya akal. Pura-pura ngelamar segala macam. Saya tidur aja habis di karung sama dia. Tolong dijaga hati-hati ya, Pecenteng ya. Iya, lu waspada lu. Iya, Pak Haji. Waspada, hati-hati, sebab lu orang baru. Kalau apa ada masuk, orang-orang tadi model itu. Iya. Kalau satu Ini sekarang kita nyari obat Nyari obat. buat anak juragan. Berarti kita kasih sayembara dong. Sayembara. Siapa yang bisa ngewarasin anaknya? Ah, kawin sama anak juragan. Begitu. Kalau laki kita kawinin, kalau namanya perempuan kita angkat saudara. Saudara, Itu tadi dari amanat dari juragan. juragan. Sekarang bagaimana Pak Jenteng? Pokoknya begini. Ah. Kita ngayang seluruh daerah, kampung, kampung-kampung. Kita kasih sayembara. Siapa yang sanggup mengobatin si Nyai Anu itu, si Anu namanya? Dija. Tahu ah siapa namanya? Pokoknya yang penting bisa waras. Iya. Kita kawinin. Ah, pagi waras, pagi kawin. Sore waras, sore kawin. Nah, Ayo, sekarang kita berangkat. ayo Teng. Ayo, kita kasih sayembara di mana-mana. Ayo.